Ingin lapang kubur bapak dan ibu termasuk saya. Birrul walidain, senangi hati amak dan ayah. Maka Buya Abdul Somad, tuan guru kita ngomong, kalau kalian berbuat baik sama mak dan ayah, bawa mak ke tanah suci, gendong dari tanah air sampai ke tanah suci, tidak satu pun kakinya menjajak bumi, balik ke tanah air, gendong mak itu. Sudahkah terbalas jasa ibu? Oh, lun sakocik je tabale le mak ya. Begitu kebaikan orang tua kepada anak. Wabarakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Jemaah subuh yang dimuliakan Allah. Syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan rahmat dan nikmat buat kita bersama. Bahwa nikmat diberikan oleh Allah bila kita hitung, wa in ta'uddu nikmatallahi la tusuha. Tidak terhitung, Pak. Tidak terhitung. Begitu kayanya Allah tanpa bayar nikmat yang diberikan kepada kita. Salawat dan salam buat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kemuliaan baginda Rasul dan kecintaan Rasul kepada kita tidak bisa dinilai, Pak. Ketika malaikat Jibril datang, "Hai Muhammad, sebentar lagi sahabat saya datang." Siapa? Malaikat maut. Datang malaikat maut, "Ya Rasul, saya datang untuk mencabut nyawa engkau." Kata Rasul, "Tidak apa-apa. Tapi beri khabar saya, sebelum saya dicabut nyawa, beri khabar untuk saya." Kata malaikat, "Ya Rasul, surga untuk engkau." Apalagi? Tidak akan masuk surga sebelum engkau yang dulu, ya Rasul. Apalagi? Tak ada jawaban oleh malaikat, balik kepada Allah. Ya Allah, Rasulullah tanya, Muhammad tanya, apa yang diberikan sebelum dicabut nyawanya? Tidak akan diproses sebelum umatnya masuk ke dalam surga. Makanya dikala naza' itu ummati. Begitu cintanya Rasul kepada umat. Kepada kita ini. Kita sejauh mana kita cinta kepada Rasul? Baik Bapak dan Ibu, maka subuh ini apa yang disampaikan Rasul, apa yang disampaikan Allah, kita coba kupas waktu yang singkat pada subuh ini. Karena perjalanan hidup kita ini masih panjang Bapak dan Ibu. Habis dunia ini kita masuk ke alam kubur. Dalam Al-Quran, kalau ingin kita lapang kubur, ingin terang kubur, raudatum min riyadul jannah. Dalam Al-Quran, hendaklah mengamalkan amal ibadat 7 sesuatu. Yang ke-7-7-nya itu direntekkan dalam Al-Quran. Yang pertama, Bapak dan Ibu, iman harus kokoh. Kalau ingin lapang besok kubur kita, iman harus kokoh. Iman kepada Allah, yakin bahwa Allah menghidupkan kita, mematikan kita. Yakin bahwa Allah memberikan rezeki, memutuskan rezeki. Yakin bahwa Allah mengawasi kita siang dan malam. Yakin amal ibadat diterima, tidak diterima. Yakin kasih sayang Allah dan kemarahan Allah. Yakin segala-galanya adalah milik Allah. Awak kau milik Allah kau Pak.
Ndak ada yang punya awak cik. Jadi cubalah baca dari ombak sampai kaki tu. Ndak ada awak yang punya tu. Kalau sadar bahawa kita ini adalah makhluk Allah, maka ndak ada awak yang sombong. Ketika awak datang sombong, hilang Allah di kala itu. Yang datang iblis, nafsu, marah. Padahal tidak ada orang yang punya apa. Gigi gigi Allah Ta'ala yang punya. 2 kali Allah Ta'ala berikan gigi. Tidak bayar Pak. Kalau anak-anak kocik macam itu, dia kasihnya gigi. Lepas itu dia mulai 9 tahun kata, mulai tanggal gigi awak cik-cik. Diganti dengan nomor 2. Lepas itu mulai 40 ke atas, hilang lah cik-cik. Tak ada gantinya lah Pak. Iya tu tak? Tak ada gantinya lagi. Kalau ingin mengganti juga, awak yang mengganti lagi. Itu namanya gigi palsu itu. Makanya mohon maaf Bapak dan Ibu, kalau kita bergigi palsu, terutama kalau kita imam nanti. Itu jangan disalahkan imam itu tidak betul bacaannya. Makharijal hurufnya tidak tepat lagi. Ra kadang-kadang bertukar dengan sin. Contoh, ketika berdiri bagus, shiratal ladzina an'amta alaihim, bagus. Tapi ketika rukuk mulai sikit, Allahu Akbar. Ada bunyi di ujungnya. Ketika sujud tambah joleh, Allahu Akbar. Kenapa ada ra tu berbunyi sin diknya? Nyo giginya tu jatuh dari ngungunya tu, Pak. Ketika itu kita ngomong itu, kata nenek cucu-cucu kita, yang makan dulu, nenek makan kerupuk ko, ompek sekali gigi ko yang losap sodonya yang. Ketika itu punya gigi ancak. Ketika gigi nak ada leh, macam-macam ikon naik, lama lo dok batu lo, sambungnya. Lama makan, iya tu nak. Baru terasa manfaatnya gigi. Allah yang punya. Makanya may ya'mal misqala dzarratin khairan yara wa may ya'mal misqala dzarratin syarran, sekecil apapun tidak ada yang hilang dan tidak ada luput dari sisi Allah. Amal ibadat kah, dosa kah, tidak ada yang hilang Pak, tidak ada yang hilang. Rezeki kayak begitu sudah diatur oleh Allah. Maka di dalam kampung kita ini tidak ada orang satu mau miskin Pak, tidak ada Pak. Mak dan ayah kita bangun jam 4, subuh sudah solat berjamaah. Nanti jam 6 dah berangkat ke kebun, dah nyodok karet. Nanti nyodok karet balik ke rumah lagi, makan istirahat, pergi lagi ke kebun. Sore nanti Islah balik, malam nanti Islah cari ikan. Yang amak lam nganyam tikar lo macam iko. Inyo ingin kaya, ini tidak jo kayo-kayo. Sudah ketentuan Allah. Ada kawan jago jam 8, berangkat jam 10. Habis kau jam 3 pulang. 10 juta gaji sebulan, Pak. Cik nando tangan aja. Dah beres. Nanti ya. Dah 10 juta gajinya. Awak 10 tahun mengumpul piti 10 juta tu tak dapat dah. Kau dah tengok wajah mak dan ayah pokok adalah dalam meniti ilmunya untuk bangkit haji, bangkit umrah. Tak je dapat dah. Iya tu nak. Kawan tu potongnya mendapat santapai je. Yakinlah semuanya itu sudah diatur oleh Allah. Maka kalau ingin lapang kubur, terang kubur, kuatkan iman, gigit dengan rahang yang kuat sehingga besok berpulang ke rahmatullah. Itu yang dibaca Allah. Tak ada yang akan dibawa dah Pak. Syukur-syukur kalau ada anak kita mentalkin. Talqin tu mengajarkan awak. Ikutkan yo ayah yo istighfar yo ayah yo istighfar yo. Ayah mak istighfar mak. Kadang-kadang anak menyuruh macam itu. Yang ini ndak istighfar dah. Padahal menyuruh tu atau membimbing itu. Ayah istighfar ya ayah astaghfirullahalazim. Awak yang membacakan supaya diikuti amak juga ayah awak. Kalau anak lain ada yang macam itu. Tapi kita tengok pagi ku anak tu tak jago dah Pak. 3 anak, siapa? Coba besok. Tutup mata, terlipat tangan di atas dada, dipanggil Allah Ta'ala ke hadiratnya. Ya Allah, 3 anak ambo, ya Allah, siapalah besok nak menyolatkan ambo? Siapalah akan memandikan ambo? Siapalah akan mendoakan ambo? Tak nampak gambarnya dah Pak.
Yang godang belagu ayam karajonya. Yang adiknya itu main judi. Ada pedusi ndak lolok di rumah orang lo laloknya la ilaha illallah. Ayam ndak lolok di rumah lah 3 malam baca hari kan Pak. Teh di sini ayam saya apanya ada nampak ayam membawa psikopat ni. Naklah seminggu nak pulang-pulang nak tanya-tanya la ilaha illallah. Nah, siapa besok yang kita harapkan selain diri kita sendiri? Itu satu, bapak dan ibunya nak panjang-panjang ni kan urainya, pokoknya paham. Yang kedua, ingin lapang kubur, terang kubur, aman kubur, raudhatun min riyadil jannah. Bagaikan taman sorga. Apa amal yang bisa kita lakukan Ustaz? Birrul walidain. Senangi hati ama, hati ayah. Dosa yang paling besar mensyarikatkan Allah, syirik. Dosa yang besar nomor 2, uququl walidain. Durhaka ke amak ju ayah. Dosa yang pahala yang paling besar ibadat kepada Allah. Pahala yang paling besar nomor 2 birrul walidain, berbuat baik kepada ibu dan ayah. Balance, bahasa orang kini balance, seimbang. Coba. Sakti Allah memberikan kemuliaan kepada ibu dan ayah. Sakti Pak, luar biasa. Sesakit apapun amak, sesakit apapun ayah, kalau menengok anak, putui jantung tu Pak. Putui jantung. Cerdas anak sayang karena cerdasnya. Buruk anak dek buruknya awak sayang. Nakal anak dek nakalnya awak sayang. Soleh anak dek solehnya awak sayang. Tak datang anak putui jantung tak menengoknya. Datang anak awak rindu je kayaknya. Laginya awaknya menangis je awak. Tak dia lagi nangis je. Datang anak ke rumah amak menangis je. Tak datang menangis je. Itulah Pak amak awak. Betul atau tidak Bu? Kalau kita berangkat ni mohon maaf bapak dan ayah saya, ibu-ibu saya, saudara-saudaraku yang telah berangkat haji dan umrah. Pasti terbayang salah satu rukun adalah sa'i antara Safa dan Marwah. Bagi bapak dan ibu saudara-saudaraku yang belum berangkat haji, belum berangkat umrah, mudah-mudahan Allah segera panggil ke tanah suci. Amin. Yakinlah, saya sandiwara berangkat umrah, berangkat tanah suci, luar biasa Pak. Tiada ada orang berangkat awak bayi mantan, tiada orang berangkat menitiak je mata, ya Allah bila lah kat dapat hamba. Awak ngajar di MDA-nya. Gaji 150,000 sebulan. 3 bulan nak bayar ada pengurus. Amor rasa di siku ada je macam itu. Amilo ke berangkat, Pak Amilo ke berangkat. Tapi begitu bangun pondok pesantren 2006, selesai pidato saya sambutan di depan Pak Gubernur, depan jemaah. Waktu itu baru 3 minit duduk kayak begini, dicubit saya dari belakang ada ibu-ibu itu. Ustaz, ya, dah pernah ke tanah suci? Belum lagi Ustaz. Urus ya paspor ya 3 hari ini kita berangkat. Kalau dulu kan tak ada banyak-banyak belengi-belengi kan Pak. Kalau kini tu paha pun banyak pun. KTP, KK, kartu nikah, salah huruf cik tu ulang lo balik lo, macam-macam lah. Dulu tak ada. Alhamdulillah 3 hari berangkat. Baru 2 minggu pulang dari tanah suci, datang lagi SK dari wali kota. Ustaz, saudara Kariman berangkat haji tahun ini. Abang putar-putar, minta sambung aja Pak. Aduh rezeki. Tak boleh selana jengkerang. Allah ilaha illallah. Kalau bagi ambo apa Sarawak jengkerang tu, ambo je orang Sarawak lah untung tu Pak. Iya kan iya tu. Apa salahnya? Tak ada salahnya itu. Kan tutup aurat. Cuman bagus, tidak bagus, enak, tidak enak. Itu lain, itu selera itu. Iya kan? Ucapan selamat pula kepada agama baru HI itu. La ilaha illallah. Itu agama sesat itu di waktu Iran berkembang dulu. Itu Bapak dan Ibu. Itu namanya agama sesat sejak dulu. Ada Nabi setelah Nabi Muhammad. Akhirnya dipuja-puja lo balik. Selamat hari ini. Entahlah. Sebanyaknya ulama awak, sebanyaknya buya awak, sebanyak para kiai awak, sebanyak para ilmuwan awak, sebanyak akademi. Masya Allah. Itulah Bapak dan Ibu. Antara panjanglah cerita untuk awak lah balik. Kini ingin lapang kubur, ingin terang kubur awak, ingin damai kubur awak. Apa amal ibadat hormati amak dan ayah.
Hormati ibu, amak dan ayah. Ko ayah ko lah lotih dia mendidik. Amak awak lah lotih dia mengajar awak. Kalau dibaca pula mak dan ayah kita, jangan dibaca lagi Pak. Susah kita, belum sekelingking ibu dan ayah membesarkan kita dulu. Masya Allah, merenggut nyawa mak melahirkan kita ke dunia zaman dulu Pak. Tak ada pertolongan dok. Togang wek jio ko mak ojan awak Pak. Togang. Nak ada doktor, nak ada tim medis, nak ada dah. Paling-paling amak dukun masuk kampung awak dulu, amak dukun. Amak dukun tu nak lo tinggal di sekolah, no jauh lo tinggal. Bajau pui hari hujan pula kolam lo hari Pak. Lampu nak ada zaman dulu, mana ada listrik kayak bagi kau nak ada. Talambek dukun tu tiba, kiranya amak lah melahirkan awak. Nanti orang kata mak dukun, mana anak tu? Mananya. Nya kolam lampu mati Pak. Tapi hebat, mak dukun dulu walaupun dia tak ngaji tinggi, tak dia berilmu banyak, tapi sedikit ilmu dia amalkan. Begitu kita dilahirkan oleh mak kita, mak dukun langsung memelihara kita. Kalau laki-laki yang lahir, dia panggil ayahnya, Tuan, tolong azankan anak Tuan ya Tuan. Kalau perempuan, tolong iqamatkan ya Tuan. Yang istri atau amak awak waktu itu langsung dimandikan mandi wiladah oleh mak dukun, kena wajib hukumnya. Kini bertiga anak melahirkan ni di rumah sakit tu lah, 3 cucu awak tu. Anak pertama, anak kedua, ketiga. Sekali jua anak tu nak do mandi wiladah. Coba sekali nak do mandi wiladah, melahirkan rumah sakit. Hanya kini menggaya aja dah, hebat dia nyancak kecilnya. Itu bingkai berjalan menurut pandangan Allah Taala. Kenapa kan anda suci? Wajib mandi dulu. Mandi wiladah. Sengaja aku mandi wiladah fardu lillahi taala abarasi kan? Kalau 3 cucu amak kalau ada cucu beko atau anak awak yang melahirkan rumah sakit tanya, "Le pernah mandi wiladah?" Kadang-kadang anak kini tanya, wiladah tu dah nyunde." Entahlah. Nah, sakti. Coba tengok mana sakti orang tua perjuangan mak melahirkan dan membesarkan itu, Ustaz. Ini Safa, ini Marwah, ini Baitullah, ini Nabi Ismail. Menangis Ismail, Siti Hajar melahirkan Ibrahim, Nabi Ibrahim tak ada di samping. Dia pergi ke Siti Sarah, babinyi 2. Jadi binyi 2 kan tak kini, jadi dapat sajak dulu lah no. Jangan ngibongi loh, amak kami binyi 2 kan lah. Tanda normal kami tu Pak. Oh, bercokak laki binyi. Bukan sekarang aja, sejak dulu. Nabi Adam dan Siti Hawa berantem Pak. Nabi Adam dan Siti Hawa tu berantem dalam sorga, bercokak juga. Lah dihalau dari sorga, nanti dunia kok bercokak juga, gara-gara dia anak. Tak tahan Siti Hawa menengok perangai Nabi Adam. Banyak gaya, banyak tingkah lakunya Pak. Minta corai Siti Hawa. Jadi binyi minta corai itu ndaklah bikini. Jadi Pak sejak dulu boleh. Saya jalan-jalan ke pengadilan agama di Pekanbaru itu Pak, banyak 65% perempuan minta cerai. Tak tahan tengok pegaya laki-laki kok. Kira awak laki-laki kok entahlah. Ambo kadang-kadang tengok wajah mak-mak belakang tu, ibu mau tengok Pak. Iya, tengok wajahnya belakang la ilaha illallah. Ada sebagian wajah-wajah kecewa dapat laki. Dan dulu katanya dibelai, disayangi, dimanjakan. Kini apa kau ya kau nya deh mah. Nah, jadi berantem. Siti Hawa itu kan melahirkan hanya 11 kali. Tiap melahirkan kembar laki perempuan, laki perempuan, laki perempuan. Berarti kalau seboleh 22 anak. Bacokaknya tak tahan tengok perangai Nabi Adam. Kata Nabi Adam, tak apa-apa kalau kamu tak cerai, gampang itu. Gampang. Ingat tak? Nanti kalau saya ceraikan engkau, anak-anak yang 22 orang ini ngikut saya. Bang. Jangan ngecek bang. Dari siko keluar ada dari siko. Siko. Anak ambor tak ada bang dah. Kecek si Nabi Adam. Hawa. Coba kita lihat tampangnya. Kan tampang ambor sadonya dah. Nampak dah. Jadi bapa dan ibu ikut pula lah. Nabi Adam, kau tampang ambor kan. Tapi kalau ada laki bini kau tak punya anak, mohon maaf bapa dan ibu, ada keceknya bini dan salah. Kecek bini dan salah. Ya tak bini dan salah. Tampang awak tu tak elok dah Pak. Lei faham tu tak?
Ibu-ibu kau dia itulah ditahan juga lah. Apa yang disudutkan dek lagi, wak tahan juga, wak tahan. Betul makanya kadang-kadang ibu-ibu kau gopuk seminggu, kurui seminggu. Dek perangai awak. Akhirnya bapak dan ibu, Siti Awak okey. Kalau ini abang mengatakan anak abang, ini kan anak saya. Tidak ada keputusan. Pengadilan tidak ada. Mana ada pengadilan waktu itu. Nah, mengambil keputusan. Wahai Hawa, wahai abang, ayo kita pergi kepada Pasir Tandus. Kita bawa tampang kita masing-masing di sana, kita letakkan. Besok 6 bulan yang akan datang kita tengok. Boleh? Tu makanya bayi tabung tu pak sejak dulu lai ada sejak Nabi Adam. Yuk kita modern. Lebih modern sejak dulu. Dia buat ke dalam durum tu Siti Awai kau. Kalau Nabi Adam iko tampangnya masing-masing. 6 bulan akan datang dia tengok. Begitu dibuka untuk Nabi Adam, ada laki-laki di dalam anak bayi kecil. Dinamakan Nabi Sis. Siti Awai dia tengok lintah di dalam. Kau pedusi kau pak apa lagi pak tak cukup-cukup ini nyono pak. Angge piti sejuta seiko je bang kau ndak 2 juta bang. Awal lah pon lah entahlah. Nan lutui lah ta honde ka kayu. Nek jadi piti seiko je bang yang tapi ndak sodona macam itu dah. Kadang dia gede laki piti satu ibu, alhamdulillah ada dapat belanja ya bang. Nang kau dapat lah bini macam itu pak entahlah. Iya, kau ada lah bini macam itu, amun nambah rasanya pak. Ni satunya lawe je, dapat 50 lawe je. Iko nak daging 1 juta. Saya ikonyo bang nyonde. Entahlah. Dah akhirnya makanya 6 bulan. Kenapa 6 bulan baru ditengok? Dalam kitab fikih sekurang-kurangnya hamil 6 bulan. Sekurang-kurangnya apa? Sekurang-kurang hamil 6 bulan. Sebiasa-biasanya hamil 9 bulan 10 hari. Paling lama orang hamil 4 tahun. Amak-amak di belakang lah pernah hamil 4 tahun. Oh, 4 tahun baturi-turi. Tadi togang itu golak lahnya balik. Dia copet-copet togang je ya. Ada yang hamil 4 tahun tu ada tapi jarang. Kalau hamil 6 bulan melahirkan itu kan loyo anak tu do lemah. Lemah fisiknya, lemah mentalnya, lemah pikirannya dan sebagainya. Ya, ada yang bahaya pak. Nikah di bulan Januari, Februari, Maret, April, Mei. 5 bulan baru lalai anaknya pak. Kok berarti waktu menikah dulu lah bakal lahanya tu pak. Tahu bakal lahah itu? Nyanyi almarhum Rio Astar itu. Berarti waktu menikah itu lihat tu ya. Labai si badan tu pak. Itu panjang cerita tu. Boleh sahkah nikah waktu hamil atau tidak? Bolehkah menikah dengan menghamilinya atau tidak? Bolehkah dinikahi oleh orang yang tidak menghamilinya atau tidak? Atau lahir anak besok wajibkah diulang nikah atau tidak? Atau dah besar besok anaknya mati ayahnya, mati ayah tu. Dapat harta waris anak atau tidak? Ayahnya ninggalkan sawit 40 hektar, toko ada 8 pintu, uang ada deposito 500 juta. Dapat harta waris ndak anaknya? Atau ayahnya ndak mati, anak ni dibesarkan, tapi ayahnya ndak nikah sama maknya. Maknya ndak pula mau nikah dengan orang lain. Anaknya dah tamat kuliah tahun ini, cari kerja dia ke tempat yang lain. Oh umpama di Batam atau Singapura. Yang laki-laki dulu tu lari kiranya ke sana. Jumpa dengan anak yang dia anak salah dulu. Tak bayang, iko bantu dua apa dulu dan atau bayanglah 20 tahun yang lalu pacaran dengan sianu-sianu. Minum-minum kita ya nanti ya di kafe-kafe ya. Aman ya bang. Ya ni kau ni tak tahan apa. Abi pun piti dan macam-macam rayu-rayu tu nak selesai. Makanya hancur awak kau disebutkan oleh agama. Hancur manusia karena harta, karena wanita. Tu makanya sakayo-kayo apapun awak pak. Akabinyi jojo awak nengok. Apa no? Akabinyi orang tu sayang awak nengok. Tu kadang-kadang dalam HP kau. Kabinyi orang, ya yang, ya sayang, ya mami. Kabinyi orang bahasa yang sayangnya. Kabinyinya apa kau, ya kau ni benda. Entahlah. Pindah siko dapat di kampung kami banyak. Ambo siko merasa ada je nak cerita. Makanya ibu tu makan hati kan. Nah, jadi bapak dan ibu
ada sa'i, Safa dan Marwah. Itu kan bolak-balik itu Siti Hajar mandang ke Nabi Ismail kepada anak buah hati belayan jantung. Makanya kalau kita sampai di Bukit Safa ini, sunat hukumnya memandang ke Baitullah sebelum kita memulai untuk sa'i itu. Berlarilah, katanya ada air di sana, tak ada. Berlari, nampak pula Bukit Marwah, nampaknya percikan air ada di sini. Berlari pula Siti Hajar. Padahal waktu itu darah wilada, darah nipas menetes berceceran. Coba bayangkan, seorang ibu selesai melahirkan, bawa lari badan, bawa lari-lari, bawa kejar, Masya Allah. Sang bini awak je lahirkan rumah sakit 4-3 hari, nak boleh duduk dah. Tak boleh duduk. Kau cobalah. Suami tak ada, doktor tak ada, medis tak ada, bantu tak ada. Oh, sampai di Bukit Marwah tak ada air. Mandang lagi buat anak-anak menangis juga, buah hati belayan jantung. Kemudian nengok ke Bukit Safa. Oh, ada percikan air, rasa nampak. Oh, lari lagi sampai 7 bolak-balik, bolak-balik, bolak-balik. Ini apa artinya Pak Ustaz, Bapak dan Ibu? Makanya dulu kalau di kampung ada namanya ketika kayu dibuatnya buayan. Leh tahu buayan tak? Apakah di buayan rotan atau kain aja di ayun awak di ama awak. Nenek-nenek atuk-atuk tu ama awak ni keluarlah kata-kata nasihat. Lalu lana dalam buayan laju picangkan matu. Dalam buayan nak jan babusuk. Lalu kucing bolang. Itulah mak awak dulu. Sementara amak yang mengayun awak bapak dan ibu, satu buayan dulu diayun kencang-kencang, balik lagi buayan, diayun balik lagi, diayun balik lagi. Itu filosofisnya apa tu bapak ibu? Oh ya nak sayang, lagadang ambil supaya lah merantau, cailah mencari nak, tapi jangan lupa amak ya nak, ya paylah ang merantau nak tengok amak ya nak ya. Begitu bak kecik orang kampung awak sajauh-jauh bangau tabang kabanca jua inggoknya. Sajauh-jauh awak marantau amak jua ayah jangan lupa. Redo mak ayah awak duit dulu dalam hutan belantara. Hutan dulu dengan hutan kini tak sama doa ayah. Hutan dulu harimau di dalam, gajah banyak, macam-macam berbunyi malam-malam tu. Itu yang ditanggung oleh amak. Ditebang hutan 1 hektar 2 hektar, tanam padi, tanam palawija, tanam cabai di dalam. Demi menghidupkan awak 7 berapa orang adik kakak. Oh, tak dalam hutan, ada mak dan ayah hidup dalam sungai. Dinginlah kajui lali, suik badannya pada mencari ikan. Dapat ikan 1 kilo, caranya ikan batu kaju barih. Yo makan jua awak beradik kakak, Pak. Yo jadi orang jua awak. Nasi yang ada dalam periuk tu, mohon maaf Pak, nasi yang ada dalam periuk tu ditengok tu banyak ubi pada nasi le Pak. Abang sendok kan untuk awak, aku atau abangnya atau kakaknya atau angnya, aku atau awaknya. Ale kalau lokek-lokek nasi di dalam periuk tu itu untuk inyo Pak. Supaya awak jadi orang juga. Iya tu nak. Kadang amak awak makan kerupuknya tu ada punya tu diminta dia awak. Mak bagi kerupuk, mak yang aku bagi kan nak aku apalah main. Lah habis kerupuk tu tinggalnya dikunyai le Pak. Minta jual nak ada mak bagi kerupuk nak ada le mak. Tu nak muncung mak tu, bakal luan dalam muncung tu bagian tu aku. Gosok. Le tak kuan alien tak? Begitu sayangnya sudah sampai ke dalam tu dikeluarkan demi sang anak Pak. Begitu ibu sayang kepada anak. Ada mak ayah hidup dalam kebun, kelambunya lah bolong-bolong, badan benjol-benjol digigit nyamuk. Demi sang anak buah hati belayan jantung jadi orang. Pulangnya dari Parak tu Pak, awak dibuayankannya, padahal badannya benjol-benjol, sakit-sakit Pak. Domam badan amak itu, tiba di rumah bukan badannya yang ia pelihara. Awak diambilnya langsung Pak, langsung digendong. Lelok ya nak yo, copek godangnya sayang yo. Padahal amak ulun mandi le Pak Loti. Iya tu nak? Begitu sayang dan perhatian. Batuju awak diagiannya makan. Balapan awak beradik kakak. 9 awak beradik kakak. Nyo amak-amak awak dulu rajin beranak Pak. Itulah kebanggaan orang-orang tua kita dulu. Banyak anak. Sampai hari ini anaknya 7, anaknya 9, anaknya 11. Masya Allah bersyukur dia anak jadi sana dan sana di sana. Ingat, 10 orang anak.
10 orang anak belum tentu bisa memelihara seorang ibu. Yang lah bungkuk, lah lisui, lah kajui. Walaupun anaknya mungkin ada yang jadi, mohon maaf, ada menjadi ya penjabat, ada menjadi anggota dewan, ada menjadi yang disebut dengan orang pekerja rumah sakit, ada yang pengusaha dan segala macam. 10 orang anak belum tentu bisa memelihara seorang ibu. Yang pulang ya, yang tak bisa pulang dah mak. Kami nak ada dah mak. Tak bisa pulang, tak bisa keluar dah mak. Pulanglah yang dia sibuk mak. Macam-macam pak. Alasan seorang anak, 10 orang anak belum tentu bisa memelihara seorang ibu. Ibu yang 1 orang, 10 orang anak dia besarkan dengan perhatian dan kasih sayang. Iya tu nak? Bila lo mak memanggil amak tu Ustaz. Bila lo mak panggil ayah tu Ustaz. Lo mak panggil amak, ayah nak panggil ayah apabila mak ayah sudah tiada. Baru lo mak panggil amak, panggil ayah. Makanya ayah-ayah wak kau, amak-amak wak kau. Kenapa makin tua makin nyinyir? Kenapa makin tua makin nyinyir orang-orang tua kita ini? Datang waknya nangis, nak datang wak nangis, wakinya nangis, tak apa-apa nangis. Kenapa kayak begitu? Kadang-kadang baru 2 hari, 3 hari kita datang tengok mak dan dengan ayah. Dan tengok dia nak lama, nak datang-datang ke rumah dia. Padahal baru 2 hari. Ini bapak dan ibu cobaan oleh Allah untuk awak. Sanggup tak kita menengok mak dan ayah kita yang cakapnya yang kayak begitu. Tengok gaya kayak begitu. Yang mulai linglung-linglung. Sanggup tak kita memelihara? Mohon maaf bapak dan ibu. Saya kan walaupun berumur kayak begini. Teman banyak di mana-mana pak. Ada cerita begini. Ayah sakit. Dibawalah oleh anaknya 3 orang ke rumah sakit. Wow. Tiba di rumah sakit. Diproses ayah. Sesak nafas. Berbunyi ngoknya pak. Apa-apa le pandai berbunyi ngok tu. Cuba tes pak. Amak belakang pandai mak. Pandai buatnya. Alai ya mak. Tapi jangan cuba-cuba pula. Biar kau nak berhenti babalain lah. Kau mah sakit je kau. Bakucung lah je plastik je kau. Nah kini kalau ke rumah sakit tu pak apa je bentuknya COVID. Sosak ngok COVID. Angin badan COVID. Apa lah? Melahirkan COVID. Nah, ni nak COVID dah. Makanya siapa nak COVID masuk ke rumah sakit, mati. Kalau ada COVID kau ni pergi di rumah dia awas di ubek sehat. Tak ada saya sakit COVID di rumah. Panjanglah ceritanya kau. Biarlah nama duto je dan jujur je. Itu. Iya tu nak. Nah, jadi bapak dan ibu cobalah bayangkan dah sesak nafas saya tu lah diproses oleh doktor. Akhirnya nginap. Baru masuk dalam kamar inap itu 5 minit lebih kurang. Abang yang godang ngecek. Ayah, ambo pulang dulu ayah. Anak tadi nak dong pergi sekolah dong. Kata ayah, yolah yang hati-hati ya yang. Balik. Nomor 2-3 minit setelah itu ngomong pula. Ayah, saya balik dulu ayah. Toko tadi nak ada yang nutup. Balik. 3 minit setelah itu, anak nomor 3 ngomong pula ayah. Saya balik dulu ayah ya. Itu ada tadi itu tidak selesai balik. Tinggal lagi pembantu. 3 orang anak, 1 pun tak mau memelihara ayah. Jangankan 2 jam, 3 jam, 1 malam, 1 minggu. 1 malam pun tak ada. Hanya beberapa minit balik. Keluar you mata ayah tu sika. Air mata apa yang keluar itu? Saya yakin. Air mata kesedihan. Bertiga anak tak surang je ni tengok awak. Itu. Tapi ayah, yolah nak. Lain tempat pula saya jumpa sama saudara-saudara abang-abang saya yang lain. Ada jemaah kita itu. Amaknya sakit. Seluruh anak-anaknya menghibur amaknya. Seluruh anak-anaknya pak. Ada yang datang serentak. Ada yang datang bertubi-tubi. Tapi ada satu. Ada satu tak mau pulang-pulang. Tak mau pulang-pulang. Selama amaknya sakit. Yang lain datang tiap hari, datang malam, datang pagi, datang sore. Pokoknya tidak ada ditinggalkan emaknya pak. Tidak ada tinggalkannya. Tapi yang satu tidak mau. Kata keluarganya yang lain, kata abang-abang, kakak, Yong, di kau balik lah. Yong, dah memlawang beko. Biarlah kami pula gantian menaruh amat. Tak apa je dah. Tak apa dah kak, tak apa dah bang balik lah. Tak apa dah. Biarlah ambo tinggal surang sikap.
Sepengetahuan saya, yang satu orang ini dan yang lain-lain itu tidak kurang daripada 2 miliar keluarkan zakat tiap tahun. Usahanya orang dah tutup, dia tetap buka. Kenapa? Redallahu wa redal walidan. Keredoan Allah terletak dari kasih sayang ibu dan ayah. Makan amak disuapi, kok mandi amak dilapnya dengan ayangnya, buang hajat amak dibuang. Begitu nak do jijiknya do pak. Iko dia launya amak dari rumah lah do memangga pak si kau jelek. Pulang. Masya Allah. Ingin lapang kubur bapak dan ibu termasuk saya. Birrul walidain, senangi hati amak dan ayah. Maka Buya Abdul Somad tuan guru kita ngomong, kalau kalian berbuat baik sama mak dan ayah, bawa mak ke tanah suci, gendong dari tanah air sampai ke tanah suci, tidak satu pun tak kakinya menjajak bumi, balik ke tanah air, gendong mak itu, sudahkah terbalas jasa ibu? Oh, lun sakocik je tak balik le mak ya. Begitu kebaikan orang tua kepada anak. Makin awak lo godang. Tanah ditinggalkan oleh ama, ayah ditinggalkan tanah segala macam. Ada pohon kelapa, ada pohon karet, ada toko segala macam. Sejauh mana baru kita berbuat baik kepada orang tua? Kurban kemarin, ada nak orang tua kita ikutkan kurban? Beruntunglah bapak dan ibu yang selalu ingat orang tua. Siap solat, ya Allah, tolong lapangkan kubur ibu, ayah, ya Allah. Ampuni dosanya Allah. Berkat Al-Fatihah, kirim Fatihah. Bukankah mak ayah dulu, saya masih ingat pak. Yong sekolah kamu lah wang yong. Dapat jam baca Fatihah untuk ambo suat jadilah yong. Bukan dia mengangai anak, woi, lah codi langsung buat uman tu ambos itu ya nak. Tidak. Yang diharap oleh ibu dan ayah, kirim doa, baca Fatihah, Yasinan. Kalau ada sedekah awak itu nak do dibaca dia sama ayah do, kena hidup awak susah. Tapi kalau awak yang ingin lah, cubalah. Kapan perlu dibadal hajikan mak dan ayah? Bagi kita yang mampu. Bagi yang tak mampu, tengok mak dan ayah. Oh, mak nak doa ayah, nak doa oleh Ustaz. Baca rumah buat elok ke mak doa ayah Ustaz. Ada diberikan oleh agama. Berbuat baiklah kepada kakak, amak, juga kakak, ayah. Hormati apa waktu mak uwo tu, mak udo waktu, mak ngah waktu, pak etek waktu. Hormati. Oh, nak adalah di kakak, amak, ayah dah meninggal juga Ustaz. Hormati dan cintai adik amak dan adik ayah. Tak jual dulu Ustaz. Asia dulu kawan amak kawan ayah duduk-duduk di pinggir-pinggir dia, duduk-duduk dekat tangga-tangga mengecek. Bala cara mengadang anak dah wak yole kan jadi orang anak wak besok ka. Kecik amak jo. Siapa kawannya dulu kawan amak ayah tu? Senangi. Kapan perlu bapak ibu, awak makan di restoran, awak makan di rumah makan, terhidang 7 macam sambal itu berapa bayarnya? 280.000. Tolong bungkui sabungkui. Bungkuikan satu bungkus yang 12.000, yang 14.000, yang 10.000 itu. Lewat di rumah kawan ayah waktu beko, anggap ayah awak. Itu maka dalam ilmu tafsir, birrul walidain. Berbuat baik kepada kedua orang tua. Dalam ilmu tafsir yang lain, berbuat baiklah kepada orang tua. Siapa je lah ama orang, ama awak. Ayah orang, ayah awak. Kau ada nak melintih mawak non di ujung sini nak melintih auto banyak, Honda banyak, ditolong dia apa iko ditolong dia abang ambo iko awak tu jauh dari sini pasti lapang dada wa alhamdulillah. Biku basuh abang makasih ya bang ya, makasih ya ayah ya. Ama orang wak tolong lo macam itu pasti sonang lo orang-orang lain, iya tu ndak? Tapi wak caci maki sama orang sama, awak mencaci maki sama awak. Wak caci maki ayah orang sama, mencaci maki ayah awak. Maka dalam ilmu tafsir, hormati orang tua. Makanya bak kecil orang awak dalam pantun tu, kalau pandai bakain panjang, lebih lama daripada bagian sarung. Kalau pandai bak amak samang, lebih sayang pada amak kandung. Saya dah mencoba Pak. Ambo sekolah dulu kan di Bukit Tinggi. Tinggal di musajid, tinggal di musola, ada amak angke. Macam apa amak itu ke anaknya magi balanjo, magi jajan, macam itu lenyo ke ambo. Sayang ke awak. Kok kaparaknya beko ko awak tolong, kok menyabinya ko awak tolong, kok ambil lado awak tolong. Walaupun jangan ikut lah ni. Awak tolong. Pinyo ada sayangnya ke awak. Sampai kini amak dan ayah ndak putus hubungan kami dengan amak.
Ada rezeki ambo sama amak tu, ada rezeki amak tu sama ambo. Sayang patang kau mak, baiklah bawa umroh awak mak, biarlah ambo bawa mak umroh. Minta izin sama anak-anaknya, lady izinnya, ndak usahlah yuang ke camak. Ambo nak sehat badan do, ndak elok lah tua ambo. Apa sepuluh datang COVID kau. Jadi bapak dan ibu ndak bisa awak menyenangi hati amak-amak, ndak ada, ndak bisa menyenangi hati ayah. Di ayah ndak ada. Senangi hati amak orang, hati ayah orang. Sebab itu kawan amak, kawan ayah awak dulu. Kalau ingin lapang kubur awak besok, Pak. Ya ndak lama mati awak. Iya tu ndak? Kau mau tengok masya-Allah. Ada nan ada beberapa orang lah pucet-pucet tanggung apa enggak, Pak. Ambo bisa tes Pak, lama ndak awak koi duit. Amak tengoklah kiri kanan kawan-kawan amak tu. Kalau ada pucet-pucet tanggung ndak lama lah tu mak. Bawa tes orang dah awak anggap jelah. Regu A, regu B, regu C. Siapa nak mau dites, yang angkat tangan. Kalau ndak mereka mau tunjuk. Ndak begitu Pak, supaya awak sadar hidup kau ndak lama lah. Musajid kau dulu ndak segagah ini. Ada orang yang mengawali. Orang itu sekarang ndak ada lagi. Dah meninggal. Kita lagi yang mengawasi kayak begini. Habis pula giliran kita dia, orang lain pula lagi. Coba izinkanlah saya ya tes ndak ada yang ngangkat tangan dah. Apa ambo yang menyanda di kan. Yang baju batik belakang ayah Pak Haji Moko. Tu. Ya. Ya izinkan ambo ayah ya. Ayah lah barang umur ayah. 62. Oh 62. Nabi Muhammad berapa umurnya? 63. Kata Rasul, umur umat saya lam yazid wa lam yanqus. Tak jauh beda, jika berlebih tak berapa, jika kurang tak berapa. Kini ayah hamba kalau umur 62. Kok sama je Rasulullah barat tinggal setahun kau tiada duit le ayah. Kau terasa lama bakso tu banyak makan bakso ni. Kau terasa sate banyak makan sate tu. Tapi kau contohnya ya, jangan ya usul le ya. Mereka nak lama selera makan mereka. Iya kau mati boleh ni. Mereka belok-belok di rumah ngeliling. Kata ibu sabar lah. Indah tu contohnya. Indah dia dah mati. Tapi kok nampang iya. Apa belok kakiun, tiba si kau sosak ngok terjombok. Habis 1 tahun itu berapa amal yang bisa dibuat? Coba. Berapa amal yang bisa dibuat? Itu contoh, mohon maaf Bapak Ibu. Entah saya yang dulu, entah ayah saya yang dulu, entah mak saya yang dulu, entah saudara-saudara ni dulu lah. Saya tak tahulah. Itu rahsia Allah. Yang jelas mati pasti. Betul? Nah, makanya Bapak dan Ibu akan kita lalui itu, akan kita lalui. Yang ketiga, tidak banyak berurai supaya lapang kubur, terang kubur. Apa amal ibadat Ustaz? Silaturrahim. Iman kokoh, mak ayah jangan lupa, dan silaturrahim dijalin. Kayu awak di orang lain, musikin awak di orang lain, dan hebat awak di orang lain, jatuh harga diri awak di orang lain. Tetangga bisa memasukkan kita ke dalam surga. Tetangga bisa awak bisa masuk neraka. Iya atau tak? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pendamai umat. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Inna ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum. Innallaha alimun khabir. Surah Hujurat ayat ke-13. Allah ciptakan kita laki perempuan bersuku berbangsa. Indonesia ada Jawa, ada Batak, ada Banjar, ada Sunda, ada Minang, ada Melayu, ada Aceh dan sebagainya. Untuk apa? Lita'arafu, saling kenal mengenal. Lo mak tiawak kalau akur-akur kau Pak. Lo mak. Tidak ada kaya, tidak ada miskin. Oh, ibu-ibu kau ada anaknya sunat Rasul, ada cucu sunat Rasul, atau ada kita pesta anak kita. Oh, tenda tak ada kata PRT. Usah sewa-sewa tu Pajapit, tu masih anu dia, pajapit pelan. Kata mak-mak kau, aku pilih kau bawa ya bu ya, agale kau dibawa jauh, sendok kau dibawa pulau. Kata orang punya rumah,
Bo tahu salah, bo pocah beko nak do ganti dek kami nak bisa ganti. Jangan mengecek, jo pakai je lah, pakai je lah. Kenapa orang bilang begitu? Karena akur. Tapi kalau nak elok wak jo orang do pak, jangan kami minta minjam jo nak dapat do pak. Bu, pak, pinjam cangkul yang potong kau ada seketik sampah kan ibu ngah. Lapata bu nak elok, lain lapatan. Nyata gantung, je macam itu di dapurnya. Itu orang kampung kami loh Pak macam itu. Merasa si kau parah dari itu lah. Yang iyo jo yang indah. Makanya kalau ingin murah rezeki, akur awak Jawa. Ambo yakin kalau apa dan ibu terutama ketua awak kau. Umpamanya besok saya lewat di sini, pas hari jam 12 perut lapar. Makan ambo di rumah makan. Aduh tidak salah situ rumah udo. Sadanya dah. Sadanya makan bos itu meja 5. Tu ada apa-apa kau masuk atau abang kau masuk nampak dia Ustaz Kariman ya mana itu? Oh iya. Nya ndak langsung ke meja ambo dah. Nya langsung kalau ke meja 7 makanannya situ akan luar kau dah kata apa-apa kau. Berapa bang? Ambo makan berdua je siano kau. Apa kan 25.000. Tu meja 5 tu. Siapa tu? Ustaz Kariman rumah. Berapanya cek makan ni minum dak dah. Dibayar tahu berapa bang? Hampir 1,000. Dapat lo rezeki ambo. Tapi amak lah jual kenal dengan ambo. Amak jual lontong, ambo maraton. Duduk ambo dekat amak, agi lontong mak. Ngecek-ngecek masuk. Ustaz Kariman ya. Iya main nama ngaji potong. Lah selesai ambo makan lontong berapa mak? 8.000 nya piti ambo diambil jadinya pak. Asam pilih namanya tu. Ni umpama. Jadi kalau akur kita dengan orang murah rezeki. Lai paham? Mohon maaf. Ada keluarga kita yang sakit. Akur kita dengan tetangga. Mobil tetangga tu ada 3. Merek ini, merek itu. Tetangga ndak keberatan. Mau ya merek mana, ya mobil mana. Yuk kita antar. Iya atau ndak? Tapi kalau ndak akur awak, jangan kan otot oleh onda buruk. Nama minjam onda buruk. Wah, yang itu tuh itu makanya dunia saja sudah ditengokkan oleh Allah. Orang akur sesama orang pasti lapang rezekinya. Kalau besok di akhirat lapang kuburnya. Semoga kita dilapangkan kubur semua. Amin. Demikian amak dan bapak matahari mau tumbuh lagi dan Isra dah hampir masuk. Demikian bapak dan ibu semoga bermakna manfaat. 3 yang saya sampaikan subuh ini ingin lapang kubur kita siapapun kita dimanapun kita selagi badan sehat kekuatan ada normal pikiran masih diberikan Allah Taala. Pertama, kuatkan iman. Tunjukkan dengan beramal ibadah. Yang kedua, mak dan ayah jangan lupa. Hormati dan senangi mak dan ayah sesuai kemampuan awak. Kapan perlu, panjangkan mak orang ama awak. Ayah orang ayah awak. Abang orang abang awak. Atu orang atu awak. Disitulah lomaknya idui itu. Yang ketiga, silaturrahim. Akur kita dengan orang. Biarlah orang menghasut awak. Asal jangan awak menghasut orang. Biarlah orang menggunjing awak. Asal jangan awak menggunjing orang. Biarlah orang biarlah anjing menggigit awak asal jangan awak menggigit. Demikian Bapak Ibu pemuda remaja yang terhormat, semoga bermakna manfaat. Kami menyampaikan bila silap dan salah agak tersinggung rasanya taklah unsur sengaja. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Minta kita kehadir Allah semoga dapat bertemu dan bersua kembali pada waktu dan gelombang yang tidak sama. Di awal kita tutup dengan baca doa, kirim Fatihah untuk mak dan ayah kita. Bila mak ayah sudah tiada, semoga lapang kubur, terang kubur, diampuni dosa. Bila mak ayah kita masih hidup, semoga berbadan sehat, selalu dapat kita usapan tangan yang penuh perhatian dan kasih sayang. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Ya Rahman ya Ghafur, Engkau pengasih lagi Maha Pengampun ya Allah. Ampunilah dosa kami ya Allah.
baik dosa sengaja ataupun yang tidak disengaja, baik yang besar ataupun dosa yang kecil, yang nyata ataupun tersembunyi, ya Arhamar Rahimin. Ya Rahman ya Rahim, Engkau pengasih lagi Maha Penyayang, ya Allah. Sayangilah orang tua kami, ya Allah. Bila orang tua kami sudah tiada, lapangkanlah kuburnya, ya Allah. Ampunkanlah dosanya, ya Allah. Kami nak dapat bertemu lagi dengan orang tua kami, tapi kami rindu, ya Allah. Temukanlah kami dalam mimpi, sekejap pun tak apa, ya Allah. Kami rindu dengan orang tua kami, ya Allah. Nengok wajahnya baik, ya wajah yang cantik, halus, mulus, ya Allah. Atau susah dia membesarkan kami, ya Allah. Pertemukanlah kami besok di padang mahsyar, ya Allah, dalam keadaan bahagia, ya Allah. Baca dapat air minum dari syafaat baginda Rasulullah, ya Allah. Bila kami lewat di Siratal Mustaqim dengan ibu dan ayah kami, kal barqil khatim, bagaikan kilat yang menyambar kami sampai ke surga Engkau, ya Rahman ya Rahim. Bila Engkau, ya Allah, memperhatikan kami, ya Qadir ya Basir, kami banyak pinta dan mohon kepada Engkau, ya Allah. Jangan Engkau ambil kami dalam keadaan berdosa, jangan Engkau ambil kami dalam keadaan hina. Kami mohon kepada Engkau, ya Allah. Ambillah kami, ya Rahman, panggillah kami, ya Rahim, dalam keadaan bersujud dan beribadah di hadapan-Mu, ya Arhamar Rahimin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa rizqan halalan thayyiban wasi'an mubaraka wa amalan salihan maqbula ya mujibas sa'ilin. Ya Razak, Engkau pemberi rezeki, ya Allah. Curahkanlah rezeki Engkau kepada kami, ya Allah. Bila jauh di langit Engkau turunkanlah, ya Allah. Bila jauh di bumi Engkau keluarkan, ya Allah. Bila dekat serahkan kepada kami, ya Allah. Bila itu buruk, bila itu haram, ya Allah, tolong Engkau halalkan, ya Arhamar Rahimin. Rabbana habbalana minas solihin. Rabbana habbalana minas solihin. Ya Allah, jadikanlah anak dan keturunan kami anak-anak yang soleh, ya Allah. Beriman, ya Allah, berakhlak yang mulia, menyejukkan hati ibu dan ayah, menyejukkan orang kampung, dan berguna bagi bangsa dan agama, ya mujibas sa'ilin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Demikian dan terima kasih. Mohon maaf silap dan salah. Semoga kita dapat bertemu dan bersua kembali pada waktu dengan lambang yang tidak sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.